Hei mai i tawk ṭi ṭo ve hnak tun 55 lam i khim rian ro hang lei kum maw? I tar kio hang. I tawk hnak te i kum naupang neu lai ah i tawk le tlangval zin zaw i tawk hnak te pawl cun ramleng ah kum 30 le ti rei hang. Cun tun nia tin a kin dinhmun sik fangin ramleng ah i zan nia te i tu seh a hleng fangin maw? I hmun ah i hleng bial de le ca tawk dun de le ca a hleng fang kin dinhmun sik fangin he. Lehlam tu zoh suam tin kha ruat thai. Ca a ram in zir lo ze hang tu tin kha ruat thai. A tlangpui ah kin hnawm zen zo hnak dan he kin hnawm tu hrimhrim i ti hnak he i hmu dan i kin hnawm tu hrimhrim he ti tu hrimhrim hang. Zeiman ti fangin kin nau talai kin bawa sik selai mai hola kum 12, 13, 14, 15 dung hmang awng ing le mai hola kum 11 awng ta fangin kin sakhua biak dan ah Falam bia top kin cang i fiang nen rel fangin tu Pathian thu ngai ngiu ngiu om lo in ca kin sawma pakhat te kin para pakhat te kin langsak ca kin ma biak in tu vok sarom pui bangin a cung lam her lo ca ruah si ca thingphaw dawh citi dung khawm zel le ca kin zel men ma ding a sing na ca he kin nau talai kin tawk ti ṭo hnak hi. Cen kin sumdaih hnak hmuah tu Falam a kuat ciam ca. Ca pasita kha nei am him lo. Ca i u te ri nei pasita nei lo man a nei dun fangin ca he 1980 le ti dung hi ca nei dun in khai ca le ṭhat tu om lo maw ci tiang kin om e kin san ro ria. Ca kin thil nei hmuahhmuah i Falam a kuat sio i sing. Ca i le ca kin ram ah ar ke tawng i ti le dai hnak tu sak mi phunphun khat ah pawlkom pakhat tal nei lo tu ar ke tawng thawn bang i ar ke khat lek thawn bang i maw ke khat lek nei tu kin sawn dek hang e. Ama tun nia caan tin a zan nia ram tu ar ke khat lek nei tin ning thinlung om selai. Ceman kin hnawm tu hrimhrim hnak kin cak tu lo hrimhrim hnak te kai tu i hmu dan. Cen citiang kin dinhmun i le ram sung ah tu nei nauthang te ti bang pan kin hnawm tu hrimhrim hnak zei ti fang pawlkom om lo pui khil khual dun hnak pawlkom pakhat khai om lo maw? A om sun tu kawhhran upa, kawhhran upa te le zu ding lo le maw? Cen zu ding lo lek bak ah khuabawi om le khua cia hmuah hang zei ei suk khil khual hang maw? Ngah lo pui fim tu ngaihnak om lo. Cen kin sakhua biak dan le khua cia Falam in control thuah le cia a nung ri ri a ti ngai sing hai ho fang fang. Ci din om ngel ngau cia saltang thinlung saltang bo ai. Cia ang dinhmun in cia kin om ngel ngau le cia runhlang siat ton pawlkom neu om kho. Cia dung maw cia he 1980 le ti dung pa din ve bang ta. Bawlung ka sir nga awng ing. Cia mi kin pawlkom in zei tu ti hang cu cia mi tu bawlung pawlkom a pial maw sir tu cia cia zei kha om lo. Maw ram khangso tu hnak, miphun develop tu hnak, khuatlang khuabawi ten ram khangso tu hnak a phunphun tawrel rel lo. Khuakhat le khuakhat tawng dun dung he a thiam hnak sun hang. A zei kha thiam lo maw citi ang dung kin ram he keima rori tawng hnak a rel ing khua cia tu thu don in lo. A ngai ngai thu maw kinmah kin cheh vel dung area ti nga sing ciang hi kin dinhmun i cuvang khua kin hnawm rian ro thu hnak rel tu i khua hnawm rian ro hnak thu rel tu ti man na man agenda ngan hleu ing khua hnawm rian ro thu hnak zei ba kin hnawm i ti man rel ing khua maw cia ang kin dinhmun i rian ro kin hnawm tu rian ro hnak he ti tu hrimhrim hnak kin fim tu lo hnak cen kin sakhua feh dan sik khio fangin kai tu ei tu nak khai zei ei su poimaw ti fang tu ni puithiam te poimaw ning ning ti tu lo hi puithiam te maw puithiam te poimaw i kin puithiam kin sakhua biak hnak puithiam te kong hoi dun dan ah zirin kin nung i cia mi kong hoi dik tu hnak lampui feh lo le ko tu kin hnawm tu zian zo lai he lo khai zeiman ti fangin kin sakhua biak hnak ah kin khuaruah hnak reng reng a bai zong rel se tu Laizo ponin vanram kai tum maw? Ma ponin vanram kai tum lo hang e. Ca a bai zong rel e theu sel sing tu Laizo pon bia maw? Kin cang siau hang e. Ngah lo pui. Kin nun hnak reng reng, kin lai ngan dan reng reng zei zei kai tu se. Citi kin cang siau. Ca sik tak tak fang tu hnam thinlung le ram thinlung le Pathian thu tak i sik le sing ko tu hnam te nau ber maw? Hnam nau pang ber, hnam a ber, hnam mawl ber kin cang e. Ngah lo pui, ngah lo. Caman kin hnawm zian zo ti hnak i rel hiam hi. Hnawm tu zian zo hnak he tu, ai tu hnak he tu na tawk piat lo sin. Kin harsa hnak tu hnak hrimhrim. Pasal pui pui pakhat tete. Mah pon sawng en ngam lo, mah pon pong ngam lo maw? Bible share zom lo maw? Mah pon tete zei kha siar lo hang. Pathian thu i awm lam lam ah. Ya tu Satan thinlung pu kin cang ina. Satan fang tu cia, Satan tu mi hnawm roi tu hin. Ca A i tu hnak he tun he tawk kia thlau kin hnawm ren lo hnak thui tu se le. Cia he kin hnawm ren lo hnak hi ti hnak neu. A i tu hnak he ti kin om hnak he a i tu hnak hrimhrim. Cia sal kin mindset mi tuai re zo bang pam. Kin khuaruat hnak he Falam sawn he 80 dah. Kin mazan nia tu a hrekkhat tu 10 rin dah lo ina. Panga dung dah ti nga sing maw? Hrekkhat tu pakhat dung dah ti nga ma sing maw? Hrekkhat tu 20 dung dah kha om, citi dung kin om ber e. Ngah lo, khangso tu hnak lampui pakhat kha om lo ina. Cia ma issue lo in kin nung hnak in he kin hnawm tu hrimhrim hnak hi ti hnak he rel. Kin nang ma hnawm zian zo hnak thu ti man cia he. Kin hnawm tu hrimhrim hnak hi tin tawp ngon salai hnawm zian zo thu atu. Yang kin khangso tu hnak tu tam kek he ruat de le. Zeitu ti fangin tu cia khai. Pakhat hnak tu kin sakhua poimawh thotho i. Cen, kin sakhua tu kin doctrine thawn bang lo, ti bial men ma tu hnak hi lo. Doctrine thawn saing lo he mi tu maw. Kin issue kin mah i hnak anga Pathian thangphat tu he a thupui ber i. Cia mi ngah lo hlan song tu, remhar ngai tu in hung io, kai tu. Tuna Zanniat ram ai khai cia, Falam in control sio. Tuni a cen a ruat tu lai. Sunday school zir lai bu kha nei lo i kho ruat tu. A khangso tu hnak lampui om lo ina. Ma hnuk ri bur zuam lo pui mi phun tu kon ti khangso tu. Kin hnuk ri pui bur lo pui tu. Kin nung tu hnak om lo ina. Taman i a thupui tu kin sakhua biak hnak tian a kin mah i hnak anga Pathian thangphat le sing ko cia fang tu. Pathian a lungawi a kho, Pathian lungawi ṭhiah hnak he kin iang tu hnak he. Ami Pathian a lungawi lo, kin zei bangin kin fim, zei bangin hlawh pha pha na in lut ta li sing lai cia khe kin tlok tu thotho. Mi hnena kin leng tu thotho lo. Kin thin tu kin ur meng tu, Zanniat it ti tu la pui le, it bangin na per thil tu lo. Cia he kin dinhmun tu sin. Ina pui Bible a te citiang le mi phun sa saing lo se, cia ti bon tu de ki sing ko. Ti thei, a kin langpui. Citin Falam te kin zawl sio e. Cia mi zawl sio hnak kin awk sio e. Cia kin tu, zei bang zi e si pui man tan khai ta cung lo kin control sio thotho e. Ci kin cang sio e. Zei kha ngah lo hang. Ra ling sio, maw. Zei bang kin fim, zei bang kin ngah tan khai, zi e si pui pui, a siang pui pui man tan khai. Cung lo kin control sio, ngah lo, zei man, kin mah in a run in pui ben kin i man. Run in kin nei lo hlan song atu, kin khangso har ngai tu ti hnak rel. Minung ti hnak tu run in nei kin kul. Tuna tu mi ben, mi i hnak a nung ngiau. Cibang tu kon ti kin khangso tu i ngah lo kin hnawm zian zo tu hnak hrimhrim. Aman tu zan zan a, kin khangso tu hnak thuhla thawn pehpan tutun, a phun cang ruat i sin ram develop, khuasong develop thuhla, vuibula a pha tu hnak khai, ei su poimawh thang tu song ai om te thotho. A kul, a song te rem dun nga lo fang tu kon ti pha tu i, cang i le, a rem tu hnak tu a rel pha tam ze le, pakhat hnak a lampui bon kul ti lam ka rel kul teu tu le maw. Cia a rel pha tam ze om cia a thupui ber tu, society pawlkom kin ram sungah nei lai, ZACP he mani lak neu nei sing kho cia a thi maw nung kha ling lo hang sing. I, social lei lamah society pakhat pawlkom fumfe kek Zanniat ramah nei kul ti hnak se lai. Cen sakhua biak hnak lamah e, kin mah i hnak bangbang Pathian pe tu, Falam pon in vanram kai tum tu lo. A zi ci kek, cen kin lai ngan fang kha kin ma pon te khangso, hnuk mah hnuk ri bur lo mi, hnuk ri bur tu mi te nung ruai teu hang ena. Ca kin ma tu kin thi hliah hlo hang. Ca kin dinhmun tu kin harsa ber hnak tu cia hang e. Cia mi he, kin khangso tu hnak taktak hang tu Pathian thutak feh kin kul. Cen, kin mah issue angin, politic lo zong sik le sing tu kin khuaruat hnak he Chin level ah kin i hnak anga lut ben cai kin kul. Falam hnia neu ah Chin level lut tum song tu zei kom khai Falam te politics sang zo ze. Kin tu, a ken hi a lai ena. Kin politics sik fangin cia man, a cang thil lo. Na pui, hrekkhat tu cia ziang ziang ba zir sing a cia kin fim kek kek bang na pui le, in na pui le, cia mi i lo. A he mi phun om dan i ci ti i lo. Minung tu a voi ban khai tu se thil a i hnak neu anga feh lo le kho tu ngah cuang lo ena. Te khen an vokpui ar bang a ai ti to tiang tu cang thil lo hang e. Khang kha ngah lo hang e. Kin suak tu hnak he. Tu na kin hnawm zian zo hnak thu te pawl tu, ciang te ti he rel bet i hiam a cen, kin khangso tu hnak tu, mi phun phun khat ah society pawlkom pakhat nei lo tu nia tian mi phun maw. Ram le he, cen, kin ling tu le tu hnak tu, kin rei lai lo i kho, he ang pawlkom kin nei hnak neu neu he. He 2000 kum 20, kum 20 dung pat wan cin, kum 20 rin khim lai lo maw. Citiang dung neu neu lek lai sing maw. Cen Pathian thu lam a kin feh hnak am kha cia, kin mah issue deuh a Pathian thu kin feh pui rin a rei lai lo. Keimah i ca le tong hnak dek do, ling hnak dek do veng le a rei lai lo neu neu lek lek i sing. Cia man, heti tu hnak hrimhrim. Cia kin khangso kin hiam taktak le kho, kin mah issue ah Chin level a lut tum a sing, Chin level in, Kawlram level ah, international level ah lut tum a sing ko. Cia fang kin kang so tu, cia fang in Pathian thu tak ah maw, kin in hak ang ang in Pathian bia tu. Cia fang in kin ram ai te he Pathian thu thangpha rel in, thu zir in, a i duh hnak ang in nung roi tu. A i duh hnak ang a nung roi lo fang tu, a hnawm duh hnak hrimhrim. Cia he hnampui te khuaruat dan le thil a feh dan. Cia a i duh hnak ang a i lo hnak, a i duh hnak ang a i lo hnak tu tak ke pui ah zip ke bun li thawn kin bang cia, zip ke tak ke bun li thawn kin bang le a ngah lo ena, cia van kin miphun thuhla tu he lingfiang le zirfiang taktak kin kul. Tin hak neu, zir taktak, lingfiang taktak hlan lai ah sal in kin hnawn, cia min citi citi kin uk zianza, citi citi tuar zianza, cia mi san kon tin suak a sing, a kon tin bawn a sing maw, tiang te he felfai neu a record hnak thawn mer vup rau kin kul tun hui.